Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗрӗслевпе кашни шкула. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен ятарлӑ штаб пайташӗсем час-час ҫула тухӗҫ. Чӑваш Енре куккурус 11 000 ытла гектар ҫинче вӑй илет. Уйри патша майрине силос тума кӑна мар, вӑрлӑхшӑн та ӳстереҫҫӗ. Чӑвашсен баскетбол ушкӑнӗ Раҫҫей Кубокӗн финалне ҫул хывать. Шупашкар хурҫкисем тӑватӑ хут ҫӗнтерсе плей-офф тапхӑрне кӗчӗҫ. Паян Чӑваш Енре Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗ Михаил Мишустин пулчӗ. Премьер-министрӑн ӗҫлӗ ҫулҫӳревӗ республика ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулнинчен пуҫланчӗ. Михаил Мишустин ҫавӑн пекех Шупашкарти икӗ пысӑк предприяти «Текстильмаш» тата Чапаев ячӗллӗ заводсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. «Текстильмаш» евӗрлӗ пӗрлешӳ ҫӗршывра та темиҫе кӑна. Шупашкарти завод вара паян та ура ҫинче ҫирӗп тӑраканни. Кунта 1961 ҫултанпа пир тӗртмелли тата текстиль промышленноҫӗнче кирлӗ хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Вӗсемпе усӑ курса мамӑка, йӗтӗне, пурҫӑна тата ытти материала ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Паянхи кун завод умӗнче ҫӗнӗ тӗллевсем. Виҫӗ виҫеллӗ технологипе усӑ курса ҫӗнӗ йышши пир тӗртмелли станок кӑларасси. Михаил Мишустин премьер тата Раҫҫей промышленность министрӗ Денис Мантуров завод ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашрӗҫ. Кунта вӑй хуракансемпе кулленхи ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа предприятие пулӑшупа тивӗҫтермелли хушма майсене пӑхса тухрӗҫ. Чапаев ячӗллӗ завод вара Раҫҫейре ятарлӑ продукци туса кӑларакан предприятисенчен пӗри. Вӑрҫӑ ҫулӗсенченех кунта ҫар кӑралӗ кӑларнӑ. Халӗ тӗрлӗ йышши пиротехника хатӗрӗсем те, резина-пластмасс япаласем те ӑсталаҫҫӗ кунта. Завод конвейерӗсенченех резина мечӗксем, калушсем те тухаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пӗрлешӳ ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курать. Ҫитес ҫулсенче предприяти производство калӑпӑшне ӳстерме тӗллев лартать. Чӑваш Енре кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Республикӑри чылай хуҫалӑхра халӗ уйри патша майрине пухтараҫҫӗ. Кӑҫал куккуруса 11 000 ытла гектар ҫинче акнӑ. Унӑн ҫуррине пухса кӗртнӗ ӗнтӗ. Шупашкар районӗнчи «Прогресс» хуҫалӑхра кӗрхи ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех. Куккурус пухса илесси кӑна юлнӑ. Кӑҫал ӑна 75 гектар ҫинче акнӑ. Кунта ытларах «Фалькон», «Лидана» сортсене кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсем шӑпах пирӗн тӑрӑхра туса илме юрӑхлӑ. Куккурусӑна эпир кашни ҫулах нумай акатпӑр. Техникӑсене ӗҫлеттеретпӗр икӗ хуҫалӑхпа пӗрле. Ҫак комбайнпах ӗнтӗ класс куккурусу пуҫтармалли комбайнпах пуҫтаратпӑр куккурусу початкисене. Кун жатки урӑхла, жаткине кӗрет только ҫак початки анчах кӗрет. Ыттисем ӗнтӗ вакланса хӑваратпӑр. Кӑҫал куккурус тухӑҫлӑхӗ иртнӗ ҫулхинчен начартарах пулма пултарасса калать Сергей Ванюшкин. Ку вӑл ҫанталӑкран та, сортран та килет. Уйри патша майрин пуҫӗсем хальлӗхе пулса ҫитеймен-ха. Кунсем ӑшӑ тӑрсан вӗсем часах пухма юрӑхлӑ пулӗҫ. Тухӑҫа пуҫтарма вара ҫанталӑк шӑнтсан та хӑрушӑ мар. Вӑрнар районӗнчи ӗҫ-пуҫ урӑхларах. Янгорчино хуҫалӑхра куккурусран силос хываҫҫӗ. Ӑна 88 гектар ҫинче акнӑ. Ҫак лаптӑкран 2300 тонна выльӑх апачӗ тума палӑртаҫҫӗ ҫӗрпелсем. Кайри Тукай ял ҫывӑхӗнчи уйра 25 гектар куккурус ҫитӗнет. Уйри патша майри кӑҫал ӑнса пулнине калать хуҫалӑх ертӳҫи Геннадий Романов. Пӗр гектартан виҫраллӑ центртан кая мар тухмалла-мӗн. Хӗл валли апат сахал мар кирлӗ. Хуҫалӑхра мӑйракаллӑ шултӑра выльӑх шучӗ кӑна 700 пуҫ ытла. Юлашки ҫулсенче, уйрӑмах ҫак юлашки 10 ҫул хушшинче, нумайӑш хуҫалӑхсем, сӗт сӑвакан хуҫалӑхсем куккуруспа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Тырӑсем тӑваҫҫӗ. Ну, силоспала, паллах, ӗнтӗ силос тусассӑн выльӑх апачӗ енчен чӑрмав пирки проблемӑсем пулмаҫҫӗ темелле. Мӗншӗн тесен вӑл паянхи кун нумай ҫул ӳсекен курӑксем вӗсем ҫанталӑка питӗ яваплӑ темелле, ҫыхӑннӑ ҫанталӑкпала. Куккурус мӗнле каламалла, темле ҫанталӑк пулсассӑн та пулмасть пулать. Хуҫалӑхра 20 ҫула яхӑн ӳстереҫҫӗ куккурус. Силос хывма халӗ питӗ меллӗ вӑхӑт пулнине калать ҫӗр ӗҫченӗ. Акубаку как раз у валли силос форма тес пӗнне бастовать велосипедынан. Сархма тытман, разница пур. Кожа тыр пула ҫитнӗ. Ну, пӗр пек пиҫмест та Халӗ вырмасан тепӗр икӗ-виҫӗ эрнерен тырӑ пулсах кайӗ. Хывнӑ силос тепӗр уйӑхран ӗнесене ҫитерме юрӑхлӑ пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Елена Анисимова, Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре 2024 ҫул тӗлне 80 ӳсӗм лапамӗ уҫӑлмалла. Вӗсен пӗр пайне пӗлтӗрех хута янӑ. Ятарлӑ классем малашне тата та ытларах пулӗҫ. Ҫӗршывӑн сакӑр регионӗнче пӗр кунах вуншар лапам ӗҫлесе кайрӗ. Марафона хутшӑнакансене Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ министрӗ Сергей Кравцов саламларӗ. Чӑваш Енре ку чыса етӗрнесем тивӗҫрӗҫ. Хулари 3-мӗш вӑтам шкулта ӑс пухакансем пирӗн патра та кванториум евӗр ҫитӗнӳ лапамӗ уҫӑласса пӗлсен ҫав тери савӑнтӑмӑр теҫҫӗ. Кунта технологи, ОБЖ, математикӑпа информатика урокӗсене ирттерме мӗнпур майсем туса панӑ. Ку ҫеҫ те мар, уроксем хыҫҫӑн хушма вӗренӳ программисене ӑша хывма май килӗ. Ҫыхӑну мелӗсем пулӑшнипе ытти регионти вӗренекенсемпе хутшӑнма пулать. Ӳсӗм лапамӗсем хуласенче кӑна мар. Вӗсен ытларах пайне шӑпах ял тӑрӑхӗсенче уҫма палӑртнӑ. Унта вӗренекенсем те хуларисемпе танах аталанма пултарӗҫ. Пирӗн шкулта вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн «Точка роста» вӗренӳ центрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вырӑнти бюджетран уйӑрнӑ укҫапа 2 класра юсав ӗҫӗсем иртрӗҫ. Ҫак центр пӗтӗмӗшле пӗлӳ тата хушма пӗлӳ паракан программӑсене пурнӑҫланма ҫӗнӗ йышши оборудованипе пуянланчӗ. 8-мӗш класра вӗренекен Николай Васильев шкула ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ҫӳрет. Тинех вӑл юратнӑ шахмат вӑййин вӑрттӑнлӑхӗсене ытларах чухлама, юлташӗпе ӑсталӑхра вӑй виҫме пултарать. Хӗвелле алла илме, планетӑсемпе ыталанма, тӗрлӗ ҫӗршыври палӑксемпе паллашма та тӗллев лартнӑ Ухманти шкула ҫӳрекенсем. Виҫӗ виҫеллӗ куҫлӑхпа фантастика тӗнчине лекнӗ пекех. Роботсем ӑсталама, инкеке лекнӗ ҫынна тӗрӗс те васкавлӑ пулӑшу пама вӗрентеҫҫӗ ӳсӗм лапамне ҫӳрекенсене. Ухманти вӑтам шкулта 109 ача вӗренет. Вӗсем кунта иртекен уроксене тӳрех кӑмӑлларӗҫ. Канаш районӗнче ку 2-мӗш центр. Пӗрремӗшне ҫулталӑк каялла Вӑтапуҫ шкулӗнче уҫнӑччӗ. Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Юрий Марков, Республика. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем кунсерен сахалланса пыраҫҫӗ пулин те, ку вӑл лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Етӗрне тӑрӑхӗнче лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗч. Республикӑри вӑтам кӑтартусемпе танлаштарсан асӑннӑ амака ҫаклатнисен шучӗ ку районта 2 хут ытларах. Инфекци лекнисен ҫурри вара 7-14 ҫулхи ачасем. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма ятарлӑ ушкӑн вырӑна ҫитсе килчӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсене тӗрӗслерӗ. Кашни вӗрентӳ учрежденийӗнче халӑхран кӗнӗ ҫӗрте дезинфекци шӗвекӗ пулмалла. Пӗрремӗш гимназире вӑл ҫук мар, анчах та ӑна сулахайӗнче вырнаҫтарнӑран куҫ умне курӑнмасть. Ятарлӑ ушкӑнта асӑрхамарӗ ку кирлӗ япалана. Апла пулсан, хӑшӗ-пӗри алла шӗвекпе сӑтӑрмасӑрах кӗрсе кайма пултарать. Тахҫан талантсӑр купсасен пулнӑ ҫурт паян культура еткерлӗхӗ шутланать. 5-мӗшпе 11-мӗш класс гимназисчӗсем пӗлӳ илеҫҫӗ кунта. Пӗр класран теприне куҫса ҫӳремеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗрентекенсем хӑйсем уроксем ирттерме килсе каяҫҫӗ. Рециркуляторсем кашни класрах пулсан та дезинфекци шӗвекӗсем курӑнмарӗҫ. Пӗр ӗмӗрти гимназире столовӑйпа апатлана пӳлӗмӗ уйрӑммӑн вырнаҫнӑ. Кунта та ятарлӑ ушкӑн ӗҫченӗсем чылай ҫитменлӗх асӑрхарӗҫ. Алӑсене ҫумалли вырӑнта шӗвек супӑнь ҫук. Ачасем те апат ҫинӗ вӑхӑтра ушкӑнӗпех лараҫҫӗ. Асӑрхаттару пӗлтерӳ хучӗсем те курӑнмарӗҫ кунта. Кашӑксем типӗ вырӑнта упранмалла. Ку савӑтра вара шыв ҫеҫ мар, тасамарлӑх та асӑрхарӗҫ. Апат пӗҫерекенсенчен пӗри вара перчетке те тӑхӑнман. Етӗрнере иртнӗ оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче кунашкал тӗслӗхсем кашни шкултах пулма пултарасса асӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра вӗрентӳ учрежденийӗсене уйрӑммӑн тӗрӗслӗҫ. Йӗрке пӑсакансене вара явап тыттарӗҫ. Уроксем пулман вӑхӑтра шкулта ӗҫлекен кашни ҫыннах маска тӑхӑнмалла. Пите хӳтӗлекен хатӗрсем, перчетке, дезинфекци шӗвекӗ туянма вара патшалӑх укҫа уйӑрать. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра заявкӑсем тӑратма ыйтрӗҫ пухӑннисене. Кӑшӑллӑ вирус ҫеҫ мар, ытти чирсем те сыхӑ пулма хистеҫҫӗ. Кӗркуннехи тапхӑрта грипп тата ОРВИ чирӗсем сарӑлаҫҫӗ. 2020-21 ҫулсенче 18 ҫула ҫитменсен 75%-не вакцинаци тумалла. Чир паллисем пулсан килте сипленмелле мар, тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтмалла. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов пурне те сыхӑ пулма чӗнсе каларӗ. Пӗрле ӗҫлесен ҫеҫ чир ҫулне пӳлме май килӗ, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Ачасене пӗр-пӗринпе хутшӑнма вӗрентмелле. Шупашкарти хавшак сывлӑхлӑ ачасене пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан пӗрремӗш шкулта ҫакна мала кӑлараҫҫӗ. Кунта альтернативлӑ коммуникаци, вӗҫӗ-хӗррисӗр майсем проект пурнӑҫланать. Вӗрентӳ ҫуртӗнче ирех шӑв-шав тӑрать. Ачасем урамра ҫарӑк юмахпа паллашаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗн артисчӗсем эпӗ актер ӑсталӑх класне пур ачана та явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн ачасем питӗ юратаҫҫӗ ҫавӑн пек мастер-классем. Ҫак мастер-классем вӗсене пӗр-пӗринпе хутшӑнма вӗрентеҫҫӗ. Пурнӑҫра ҫынсемпе хутшӑнма вӗрентеҫҫӗ. Вӗсен коммуникаци енӗ питӗ лайӑх аталантарать. Мӗншӗн тесен вӗсем конкурс. Конкурсра та, КВНсенче те питӗ хутшӑнма юратаҫҫӗ. Пӗлтӗр ку ятарлӑ шкул йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене хавхалантаракан фонд урлӑ грант ҫӗнсе илнӗ. Ҫакӑ пулӑшнӑ та альтернативлӑ хутшӑнусем проекта пурнӑҫлама. Хӗвеллӗ ачасемпе пӗрремӗш хут паян эпир ӗҫлесе куртӑмӑр. Питӗ интереслӗ те ҫӑмӑл пулчӗ, йывӑр мар. Пирӗн ачасемпе танлаштарса, театра ҫӳрекен ачасемпе танлаштарсан ӗнтӗ вӗсем уҫӑллӑрах, ҫӑмӑллӑрах, хӗвеллӗрех, чунӗсене уҫса тӳрех вӗсем пурӑнма пуҫлаҫҫӗ ҫак пурнӑҫпа. Ҫавӑнпа та вӑйӑра вӗсем пӗртте хӑйсене урӑх ачасем пек туймаҫҫӗ, пирӗнпе тан туяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сыв пулашнӑ чухне те вӗсен каяс килмест паян, эсир хӑвӑрах куртӑр. Ҫавӑнпа та эпир ку ӗҫпе ӗҫлеме татах та тӑрӑшӑпӑр. Пӗр ӑсталӑх лаҫҫипех вӗҫленмест-ха проект. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кунта тӗрлӗ фестиваль, концерт, ӑмӑрту иртмелле. Ҫуллахи лӑпкӑ каҫ чуна ҫӳҫентерсе пулӑшу ыйтса кӑшкӑрнине илтсен Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем тӳрех урама чупса тухнӑ. Вӗсен тимлӗхӗ тата ырӑлӑхӗ хӗрарӑма инкекрен ҫӑлма пулӑшнӑ. Шупашкар студенчӗсем, туркмен ҫамрӑкӗсем ҫав каҫ Хусанти ентешӗ патне хӑнана кайнӑ пулнӑ. Пӗрремӗш хутри хваттерте ларнӑ вӑхӑтра урамра пулӑшу ыйтса кӑшкӑрнине илтеҫҫӗ. Хӗрарӑма ҫамрӑк тапӑннине, ӑна пӑвнине курсан каччӑсем пушмак тӑхӑнса вӑхӑт ирттермесӗрех уҫӑ чӳречерен сиксе тухаҫҫӗ. Каччӑсенчен пӗри шар курнӑ хӗрарӑма пулӑшу пама юлать, тепри пусахлакана хӑвалать. Ҫак истори вара полици участокӗнче вӗҫленет. Эльдар Алиевпа Аллабай Аманмухаметов ҫакӑн пек паттӑрлӑх кӑтартнине пӗрле вӗренекенсем, тен, пӗлмесӗрех юлӗччӗҫ. Шар курнӑ хӗрарӑм Татьяна Аксанова Туркменирен килнӗ студентсене тав туса аслӑ шкула ҫыру ҫырнӑ. Кашни вӗрентӳ заведенийӗнче пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ кӑна мар, воспитани лапамӗ те пулмалла. Пирӗн студентсем, вӗренекенсем, вӗсем ӗнтӗ йӗркеллӗ, лайӑх ҫынсем пулмалла. Ҫакӑн пек тӗслӗх пирӗн университетра пулса иртни вӑл пире савӑнтарать. Унччен те пулнӑ ун пек пирӗн тӗслӗхсем. Ҫак юриспруденци факультетӗнче Раҫҫей геройӗ Дамир Юсупов вӗреннӗ. Унччен халӗ ҫакӑн пек тӗслӗхсем ют ҫӗршывран килнӗ студентсем ҫавӑн пек хӑйсене лайӑх кӑтартни чӑнах та питӗ савӑнтаракан япала. Хӑюллӑ студентсене халӗ университетра вӗренекенсем аван пӗлеҫҫӗ. Вӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура тав ҫырӑвӗ парса саламларӗҫ. Ывӑлӗсене тивӗҫлӗ воспитани панӑшӑн ашшӗ-амӑшне те тав сӑмахӗ каларӗҫ. Вӗсемпе видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн ертӳлӗхӗ Эльдарпа Аллабай ытти ҫамрӑксемшӗн те тӗслӗх пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулин баскетбол ушкӑнӗ Раҫҫей Кубокӗн финалӗн пӗрре-вунулттӑмӗш пайӗнче палӑрчӗ. А ушкӑнра Шупашкар хурҫкисем тӑваттӑмӗш хут ҫӗнтерсе пӗрремӗш йӗркерен плей-офф тапхӑрне вирхӗнсе кӗчӗҫ. Ун умӗнхи юлашки вӑйӑра пирӗн паттӑрсем Саратоври Автодор 2 ушкӑна аркатса тӑкрӗҫ. Вӑйӑ 95-66 хисеппе вӗҫленчӗ. Шупашкар хурчкисем ҫӗнтерчӗҫ. Анчах та тӗлпулун пӗрремӗш чӗрӗкӗ пурне те пӑлхантарчӗ. Саратов хулинчи баскетболистсем пӗтӗм вӑйран кӗрешрӗҫ. Вӑйӑ пӗр ункӑран тепӗрне куҫать. Никам та парӑнасшӑн мар. Шупашкар хурчкисем ушкӑнри Антон Богдан уйрӑмах хастар пулчӗ ку хутӗнче. Вӑл 16 очко пухма пултарчӗ. Ҫирӗппӗн хӳтӗленни, тренер каланисене пурнӑҫлани, лапамри ушкӑн пӗр-пӗрне ӑнланса туйса выляни ҫӗнтерме пулӑшнине палӑртать 2 метр ҫӳллӗш спортсмен. Шупашкар хурчкисем вӑйлӑрах, ӑстарах пулнине калать саккӑр хисеппе вылякан яш. Аса илтеретпӗр, авӑн уйӑхӗн 25-мӗш 29-мӗшӗсенче Шупашкарта баскетболла выляссипе Раҫҫей Кубокӗн ӑмӑртӑвне лекмелли вӑйӑсем иртрӗҫ. Чӑваш Ен хастарӗсем А ушкӑнра вылярӗҫ. Пирӗн ушкӑнсӑр пуҫне унта Чулхула 2, Саратов хулинчи Автодор 2, Хусанти Уникс 2, Самара 2 ушкӑнӗсем вӑй виҫрӗҫ. Шупашкар хурчкисем кашни ушкӑна 20 очкоран кая мар ытларах шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Тӑватӑ ушкӑна вӗсем 135 очко нумайрах хисеппе парӑнтарнӑ. Палӑртмалла, чӑваш хурчкисем иртнӗ ҫул Суперлигӑра чи лайӑххисем пулнӑ. Плей-оффра Шупашкар хурчкисем ЦСКА 2 ушкӑнпа вылӗҫ. Вӑйӑ юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче пулӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе вӑйӑсем куракансемсӗр иртӗҫ. Баскетбола кӑмӑллакансем вӑйӑна Раҫҫей баскетбол федераци сайтӗнче курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.